mala molba? Čašu vode molim ja, rupčić ako kihnem sad. Meda molim ja u čaj, kad skuhat stigneš ti. Donijeću ti čaj. Tako dok se odmaram, još jedna mala molbica. Ulje riblje želim ja, u sjajnoj kristalnoj bočici. Kristalnoj bočici? O, baš sam gluplja kao sup i bojim se da imam krup. Juhe želim prepun džup i želim šal od cinija. Ma ne od cinija, od svile šal ili nečeg sjajno ko zabali. Toplog mlijeka pun bokali, peciva najfinija. Želudac malo boli me, dajte mi pomozite. Nešto fino skuhajte, rezance na primjer. Šnitu kruha domaćeg sa puno sira. Zašto ne sa strane male pitice i još stoji celer? I još nešto? Za dobrotu vašu zahvalan, do groba bit ću ja. Kad bolestan je prijatelj, tad se nježnost uvijek poklanja. Nježnost, je li tako, prijateljice? Tako je, ali... I tko je spreman za reprizu? Tu čašu vode, molim vas, i još malo čarolija. Na zdravlje kad kihnem ja i lijepi buket pruža. Pastile će umiriti, hroptanje kad ću kihati. I dekica me čuva i toplinu sada pruža. Pincetu sada dodajte, koljena mi masirajte. I grašak sir naribajte, s pekinezarom čumazice. Harfu meni dodajte i kozu koja skija se. I još svega za mene! Baš zato što moram uzimati ja dovoljne količine tekućine. Sad hoću ja, sad želim ja još tu jednu malu stvar. Konačno mi donesite tu sitnu malu čašu vode.